Punya lok, eh. Iya, leh. Nomor pinggan, nomor pinggan. Nan jumbo lah den ambiak saji deh. Ayo, nah, lah. Wah, nak kata martabak. Eh, ampun. Oke. Kalau ada request rancak lah batoko langsung nak, itu sesuai lo sabananyo. Nah, kalau seandainyo ado nan gadang agiahan ka urang, dijua buliah juo. Kalau nan ketek diagiahan ka urang, dijua pun buliah. Lah, kita lanjut lagi. Masih dua baris 10 angka bebas. Angka kepercayaan. Dua baris, dua baris. Dua baris. Oke, dua baris kita yang pertama kita caliak dulu ya. Oke. Sabanta ko bara, Oji? 59 satu baris ada. 59, 79, 39, 19 dan 9. Oh, ko ibalam ko 9 yo datang sudahnya. 59, 79, 39, 19 dan 9. Lah, satu baris, baris kaduo. 73, 66, 48, 24 dan 4. Akur, akur, satu baris. Dua baris 10 angka yang pertama. Barang nomor pinggang Uda lah 32. Makasih Uda. Oke, alright. Kita lanjut lagi, masih dua baris. Masih dua baris. Angkat kupang yang coki, mana dia? Yang coki, hei, mana dia? Hei, oke, langsung aja. Nan manyuruak tu kiro lah. Ha, ampiang lah. 90 kito main duo baris, kito seliak dulu. Lai duo baris nak kanduang? Kalau ndak duduak dulu pado kanai cabiak. Alun lai. Dua. Oke, kita goyang lagi. Oke, kupon cuma PHP saja, pemberi harapan palsu. Oke, kupon. Hey! Come on, DJ. Rancak lo gaya Uda, ko maju ka muko dulu, ndak taangkek tangan dulu doh. Kalau seandainyo awak langsuang taruih sajo balagu tadi, tanpa nyo tunjuak tangan tu, awak ndak, awak acuah tadi tu nyo, kok berang.